d-ilḥeq Wennas, d yiwen ufellaḥ ilemẓi i yefkan azal i tazart d wakal i t-id-yessekren. D yiwen ilemẓi i iqeddcen, i yettnadin di tmusni, imi ur yeqqim ara kan di leɛwayed n zik. Yewwi-d yiwen n ttawil atrar i yefkan udem d wazal i tazart. Ddut.